Caminda pa eleccion 2021. Televidente, bon nochi. Ami ta Ulrich Leonora y esaki ta Na Caminda pa Eleccion. Manera nos programanan anterior, awe nos ta hasi mesun kos, awe nos ta ban papia ku lider di un dje partidonan, un dje partidonan ku ta den kontienda pa elekshon dia diesnuebe di mart próksimo. P'esei e programa aki Na Kaminda pa Elekshon. Mi invitado di awe, señor Luigi Faneyt di Partido Komun. Señor Faneyt, un felis anochi, danki pa ta huntu ku nos. Felis anochi, danki pa invitá mi den boso programa. Ban kuminsá na kuminsamentu, ken ta Luigi van Eyten? Luigi van Eyten a nase na Kòrsou, diesnuebe di mei diesnuebe shete sinku. Mi promé dos añanan di bida mi a biba na e bario di Mundu Nobo. Despues mi a muda ku dos aña pa e bario di Montaña. Te kaminda mi a keda te ku mi diesocho aña promé ku mi a bai studia Hulanda. Akinan na Kòrsou mi a bai skol na Groot Kwartier. Crash bai bin Kokolishi Kleuterschool, Sint Paulus College, despues di esei Rodolphus College. Ora mi a kaba mi zes vwo na diesnuebe noventa i tres, mi a muda bai Tilburg, Universiteit, Katholieke Universiteit Brabant di tempu ei, awor aki Universiteit van Tilburg. I despues di a biba na Hulanda pa sigur diesun aña, mi a regresá bèk mi pais, kaminda mi a traha, kuminsá traha direktamente na Contraloria General, Algemene Rekenkamer, pa Antianan Hulandes, di kua mi a bin kai den e sekshon di kòntròl di isla Kòrsou, pues eilandgebied Curaçao i tambe eilandgebied Bonaire. Einanan mi a traha den e sektor di kòntròl finansiero pa sigur dieskuater aña, te ku 2018, di kua tambe den e tempu ei mi a bai sigur pa mas ku un aña Hulanda, kaminda mi a bai traha tambe na Algemene Rekenkamer di pais Hulanda i Rekenkamer di munisipio, pues gemeente Den Haag. Na 2018 ora ei mi a disidí di bai riba mi mes komo un empresario individual, kaminda mi a kuminsá ku un praktijk di audit i consultancy. I ya, te ku aña pasá, yüni, mi a tuma e desishon di drenta arena polítiko aki na Kòrsou pasobra mi ke nifiká un kambio pa mi pais. Un un curriculum bastante amplio, profesional, manera bo a bes menciona, awor bo a dicidi drenta e arena politico. Dicon e cambio ey? Ok, mirando y saliendo tambe for di conocimento cu mi tin, Sigur di dieskuater aña, pa loke ta trata kòntròl tékniko di pais, teniendo konosementu di kiko tur a bai robes den e pais aki i tur loke ku ta bayendo robes tambe den e pais aki. Pero mas aun aña pasá, na e momento ku mart 2020 mundu kompleto i Kòrsou tambe a wòrdu konfrontá ku covid, di kua práktikamente esei a aselerá un situashon ku tabata di spera kaba. Kaminda e pais aki lo a bin kai den un situashon sosio-ekonómiko finansiero deplorabel, di kua Kòrsou práktikamente a yega bankarota. Ta esei ta realidat, anto esei a bota mi ku mi no por sigui para un banda mas wak kon mi pais ta bai. Komo resultado di mal maneho, falta di disiplina presupuestario, falta di un maneho sosial, wak kon mi ko-siudadanonan ta sufriendo, ta pasando un bida di miseria, anto rei lastimamente ta e arena politica mi a aña mi ta drenta den pa mi por hasi un cambio pa loke ta trata e situacion ei ku un idea ku mi tabata kana kuné sigur pa dos aña kaba, di kua mi a studia a fondo. Anto esei ta integrashon, den e kaso aki un derecho ku nos tin pa integrá ku Hulanda i despues tambe ku Oropa pa nos por garantisá e ora ei un mihó kalidat di bida, un nivel di bida i pa nunka mas nos no mester kai den e situashon aktual ku nos a kai aden awor aki. Djis nos ta ban den e detaye ei, pero promé ku esei ba pensa ku bo ta drenta e arena polítika. Pero bo no a pensa di drenta un partido politico, sino lanta bo propio partido. Sí, den e caso aki, corda, nunca no tabata mi intencion pa bira un politico. Laga nos bute asina. Un profesional mi tabata ta. Pero den e pais aki e realidad ta cu si bo ke haci un cambio pa loke ta trata e pais, lastimamente bo tin cu drena, drenta e arena politico. Anto, diesdos di juni 2020, Mi a topa ku mi kolega awor aki polítiko. ku tambe tabata karga mas o ménos e mesun idea ku Kòrsou mester di un ayudo di nos partner mas grandi Hulanda òf praktikamente integrá ku Hulanda den forma di un munisipio pa asina nos por garantisá e ora ei un mihó porvenir, un mihó futuro pa nos i pa nos futuro generashonnan. Anto esei tabata e momento e ora ei ku nos a disidí di join forsa i huntu a duna kontenido na loke awor aki, despues di mas ku shete luna ta Partido Kòrsou, un munisipio hulandes nobo komun manera nos konosé. Ban sigui einan mes tambe. Kiko ta komun? Sí, komun e abreviashon ta para pa Kòrsou, un munisipio hulandes nobo. Komun su vishon, mishon, meta, ideologia i filosofia ta ku nos ta kere ku awor aki den historia a yega e momento ku nos tin ku hasi uso di nos derecho di outodeterminashon, un derecho ku semper nos tin pa no bira independiente ni pa mantené e status aktual, pero pa integrá ku un forsa muchu mas grandi, ku un pais muchu mas grandi, práktikamente al fin al kabo ku Oropa pa medio di Hulanda. Anto awor aki loke nos ta hasiendo ta konsientisá i informá e pueblo ei di e derecho ku e tin, ku ta un privilegio pa nos hasi uso di esei. Pasobra nos ta bisa ku awor aki, sigur den e momento aki di historia, no ta e momento mas ideal pa laga nos bisa opta pa independensia i e status aktual di un supuesto outonomia no a duna e resultado ku nos tur tabata spera, sigur despues di dies aña. Paso, e realidat tabata ta ku semper nos a bisa ku ta Antias tabata stroba Kòrsou di krese, paso nos mester a kria tur e otro islanan. Pero n'e momento ku nos a haña por fin e oportunidat i e libertat pa nos mes manehá nos propio finansas, nos propio sènan, nos no hasi uso di dje. Anto, al fin al kabo nos ta den e situashon aktual kaminda nos ta. E mende resi ta indiká ku e status no ta e status mas optimal sigur pa Kòrsou i sigur na e momentunan aki. Anto nos ta bisa e status mas optimal ku ta garantisá e bienestar di e pueblo ta skohe pa un integrashon e ora ei ku Hulanda pa asina yega den Europa. Awor e kos no ta bai asina, laga mi bisa asina fásil drenta gobièrnu anto ya nos ta ban pa un e manera ku abo ta pens'é ei, pero kon boso lo hink'é den práktika? Oke, loke a forsa nos pa drenta e arena polítika tabata e echo ku nos tabata kana ku idea ku a yega e momento ku e pueblo aki meresé e oportunidat p'e duna su bos konosí, p'e laga su eskoho resoná, ke mendi, den otro palabra, un referèndum. I mirando ku pa e mandatarionan aktual, pa e gobièrnu aktual, referèndum no ta un prioridat pa nan, anto esei a forsa nos di un moveshon promé, un organisashon polítiko, pa bira un partido polítiko, drenta e arena, bai elekshon, pa si es ku pueblo depositá su konfiansa den nos i nos por logra tin un koalishon ku Partido Komun aden òf ku asignatura komun, anto e ora ei pa medio di parlamento nos ta bai yama un referèndum kaminda nos ta ban organis'é i ten'é pa asina e pueblo e ora ei por duna su bos konosí. Awor dikon un referèndum? Pasobra pollnan, anto esei no ta nos ta inventá nan, seis pollnan ku a tuma lugá aña pasá den diferente kuadro, Ta resultá ku un mayoria di sigur entre 70 pa 80% di e poblashon aki ta sea preferá intervenshon hulandes den nos asuntunan lokal i òf integrashon Hulanda sea den forma di un provinsia òf den forma di un munisipio. Mind you, Poll hasí dor di universidat mes aki na Kòrsou, UDC, a mustra ku 70 80% tambe di e poblashon ta opta tambe pa un referèndum. Pues, si e mayoria di e pueblo di bo pais ta opta pa un referèndum, ta pasobra hopi probablemente ta opta pa un kambio. Pasobra un hende no ta opta pa un referèndum pa keda den mesun situashon aktual ke ta. Anto ta esei ta loke ku ta nos punto di lansa numero uno, anto ta esei ta loke a buta nos, a forsa nos. pa drenta e arena polítiko pa forsa e ora ei e referèndum pa asina pueblo por haña su oportunidat pa laga su bos resoná. Den e polítika aktual tin partidonan ku awor aki tin tin asiento laga nos bisa den parlamento ku ta tin pensamentu ku e polítika hulandes laga nos bisa meti den nos polítika. No tabata un motibu pa bo laga nos bisa join e partidonan ei ku tin e mesun pensamentu i no lanta un partido propio? No, pasobra nos ta bai mas leu ainda, pasobra Nos no ta kere den autonomia mas. Kisas e partido actual na ei si ta kere ainda den autonomia. Nos no. Nos ta bai un stap mas leu, eigenlijk dos stap mas leu. Nos ta bai pa integracion Hulanda, practicamente den e constitucion Hulandes, y nos ta bai pa integracion den Europa, pues den e constitucion di Union Europeo. Awor, dikon? Pasobra nos no ta mira Ku Hulanda ta intermediá den nos asuntunan. Sigur si esei ta opinion di un kandidat di partido. Nos ta biba ki realidat ku Kòrsou ta forma parti di un reino, un reino hulandes ku pa historia nos ta den e reino aki, ku pa historia nos tur pa nashonalidat ta hulandes. Mundu konosé eifonan hulandes, e no konosé yu di Kòrsou. Nos identidat ta yu di Kòrsou pero nos nashonalidat ta hulandes. Anto p'esei nos ta bisa nos no ta kere mas den mitar mitar pa maneha i goberná pais aki. Pasobra nos ta di opinion den e bida aki ta dos posishon ku bo tuma. Sea bo ta para kompletamente riba bo pia ke mende bo ta skohe pa independensia òf bo ta integrá ku e pais ku praktikamente pa historia Bo ta karga su nashonalidat. Dikon? Pasobra e bloke ei den kua e pais ei tambe ta forma parti di dje, ku ta Europa, ta e bloke mas próspero i mas pudiente i mas desaroyá na mundu. Entonces nos ta bisa dikon no hasi uso di un derecho, es mas un privilegio ku nos tin pa historia pa tambe integrá den e bloke ei netamente pa medio di e eks pais kolonisadó òf e eks pais madre. Abo tin e pensamentu ei pa pa bira un munisipio di Hulanda? Mi ta imaginá ku tin mas hende ku mesun pensamentu ei. Kon e partido ta yega na e hendenan ei òf kon el a yega na e hendenan? Sí. Screening. Manera bo sa, nos ta un partido ku sigur pa último seis pa shete lunanan te ku e Te ku siman pasá a tene asina tantu gesprek ku hendenan uno ku tabata interesá mes pa join òf hendenan ku na nos opinion por ta apto pa e loke ku e partido ta bai p'e. Di mes nos haña asina tantu interes pero nos screening al fin al kabo a resultá den un kantidat di laga nos bisa algu mas ku 20 miembro. Pasobra eseinan ta esunnan ku realmente a kumpli ku e kondishonnan ku nos komo partido ta buta na e momento ku nos sinta na mesa. Partido Komun tin kuater kondishon ku bo tin ku kumpli kuné es ku bo ke sea bira miembro di e partido òf mas aun forma parti di e direktiva òf subi lista di elekshon 19 di mart 2021. Anto eseinan ta ku bo no por tin un pasado polítiko aktivo. Ke mester ta enserá ku bo no por a fungi komo minister òf komo parlamentario pa nun partido previo aki na Kòrsou. Dos, bo mester por biba i haña bo mes den e ideologia i e filosofia di Partido Komun. Pues bo mester por kompartí e vishon, mishon i metanan ku e partido ta para p'e. Ku otro palabra, simplemente bisa ku abo tambe ta kompartí e pensamentu ku awor aki a yega e momento di historia pa Kòrsou integrá ku Hulanda i mas aun integrá ku Europa pa nos propio bienestar. E di tres kondishon ta ku bo mester ta un hende ku tin un sierto formashon. E mester ta enserá ku bo mester tin un mínimo edukashon. Experiencia y expertisio pa loke ta trata e areanan cu nos ta bay maneha. Anto esey por zona poco duro, por ehempel pa nos candidatonan ministeriabel nos a buta condicion cu nan mester tin minimo un formacion academico WO of WO plus, sea formacion, expertisio y of experiencia. Pa nos candidatonan parlamentario nos a buta cu nan mester tin minimo Un formashon hbo òf bachelor. Pa loke ku ta trata eksperensia i tambe nan formashon. I nan, pasobra nos ta kere den vakministers i vakparlamentariërs. Ke men esei ta enserá ku un hende ku tin konosementu di finansas pa e área di finansas, un hende ku ta formá den e área di salubridat òf medisina pa e área di salubridat, un ekonomista pa e área di ekonomia. Anto esei ta konta tantu pa e minister pero tambe pa e parlamentario. Pasobra esun tin ku kontrolá e otro. E minister ta ehekutá, e parlamentario ta kontrolá su ehekushon konforme e programa di maneho di gobernashon di Partido Komun. Anto boso tin tur boso tin tur hendenan aki den na Nos bista kaba? loke nos a logra di haña te asina leu ku nos tabata por si tur nos kandidatonan ministeriabel ta ta kumpli ku e rekisito ei i tambe nos kandidatonan pa parlamento tambe ta kumpli ku e rekisito ei. Anto e di kuater kondishon tabata ta Ku banda di e formashon i ekspertisio i tambe e edukashon, lo mas prinsipal i determinante ta bo personalidat, bo karakterístika, abo komo hende, bo moralidat, bo norma i balornan. Dikon nos a buta asina tantu énfasis riba esei? Pasobra e pais aki konosí asina tantu dòkter, dòktorandes, ingeniero, meester in de rechten, pero e pais no ta mira nan balor agregá. Ya, anto esei ta sinta hopi na e persona, na bo integridat. Kua ta e interesnan ku bo ta sirbi? Bo ta sirbi interes di pueblo, e interes general, òf bo ta sirbi bo propio interesnan òf interesnan di un grupo, òf di un grupito, òf di un gremio, òf di un partido? Anto esei netamente ta e motibu tambe, un di e motibunan dikon e pais awor aki ta den e situashon aktual ke ta, pasobra nos no a buta interes general na promé lugá riba interes personal òf interes di un grupo. E loke ku bo ta bisando awor aki señor Van Eijten ta ku tras di sierto partido tin hendenan grandi ta pusha, esei ta loke bo ta bisando? Tras di komun no tin esei hoor. Wak, nos a buta komo kondishon ku tur hende ku ke duna, entonces nos ta hopi transparente, entonces nos ta bisa tambe komo un dje poko partidonan ku a pasa screening di dos banko, praktikamente dos bankonan di mas grandi di Kòrsou, ku nos tin kuenta di banko, nos ta bisa tur hende ku ke duna por duna paso i únikamente nan ta kere den e vishon, mishon i metanan di e partido i su filosofia i ideologia, anto no por spera kontraprestashon pa loke ku ta trata esei. Pues nos no ta obligá bo pa bo dona, pero si bo ta dona boluntariamente, bo no por bin spera kontraprestashon despues di nos. Entonces nos botea públikamente den e korantnan mas lesá na Kòrsou, sigur pa loke ta trata tambe e korantnan na hulandes, pasobra e realidat ta ku nos tin ku biba ku e realidat ku e hendenan netamente ku por i ku ta duna ta hendenan di sierto área den e komunidat aki. Esei ta loke Partido Komun ta para p'e, anto p'esei tambe nos ta respetá e Landsverordening Financiering Politieke Partijen, anto p'esei tambe nos ta zòrg pa kumpli ku esei. Nos administrashon tambe ku nos ta tene ta di tal manera, di manera nos a bisa, ku na final di e kampaña elektoral òf na final di aña Nos ta bai duna tambe kuenta i rason kaminda nos bukinan tin ku wòrdu sertifiká dor di un accountant pa nos por presentá nan na públiko pa públiko mira kuantu fondo nos a haña i na unda nos a usa e fondonan ei. Tambe nos ta para tòg pa un nivel di transparensia i integridat ku nos ke buta tambe komo un norma nobo, komo trendsetter ku Den futuro ta esei ta e norma ku tur partido mester aspirá p'e. Señor Van Eijten, boso boso ta bai den komunidat? Sí, sí, sí. Ta asina ku nos a drenta barionan manera Monte Carmelo, nos a drenta barionan manera Sterke Yerke, nos a drenta barionan manera Otrabanda, nos a drenta barionan manera Seri Kandela. Siman ku a pasa aki tambe nos tabata seis ora riba kaya kaminda den un akshon di un gesto noble pa yuda aliviá e pueblo aki. Kon ku bai bin ku e diferente burakunan ku tin den nos kareteranan? Pasobra realidat ta ku estado di nos kareteranan ta deplorabel. Tambe resultado di mal maneho, falta di vishon. Nos a pasa den barionan manera Dominguito, Koralspecht, Saliña, Dòkter Malweg, Caracasbaaiweg. Nos a pasa tambe den barionan manera Marchena, Kiko bo Brievengat, eksperensia ta Gosiweg. e reakshon ku bo sa? Tremendo, tremendo, tremendo. E akogida tabata tremendo. Nos a mira tambe ku e pueblo a sa di balorá e gesto noble aki ku nos a hasi i tambe e sosten ku nan a duna nos. Pasobra na e momento ei tambe nos a usa pa drenta den e kontakto ku e pueblo dor di parti pamfletanan ku netamente ta informá i konsientisá e pueblo di e eksistensia di Partido Komun. Anto kiko nos ta para p'e? Mente asina nos ta drenta i keda den kontakto ku e pueblo. Los for di e akshon ei, bo tin ku konvensé lógikamente e pueblo ei kiko ta bo pensamentu, kiko ta bo ideologia, partikularmente pa e relashon ku bo ke ei ku Hulanda. Mi ta imaginá ku bo no haña solamente e reakshon di sí, pero bo ta haña e reakshon di no tambe. Sí, sí, sí. Realidat ta. Anto esei semper nos ta bisa, ku danki Dios nos ta biba den un demokrasia. Demokrasia ta dikta ku ta e mayoria su bos al fin i al kabo ta determinante di e resultado di e maneho di e pais. I te ainda e mayoria pa loke trata e reakshonnan ku nos haña tòg tabata positivo. Semper lo keda un grupo òf un grupito ku nunka lo no ta eens i sigur nunka nunka lo no ta eens ku nada, esta ku loke por ta bon pa nan mes pero kisas nan no ta konsiente di esei òf no ke mira esei. Ban riba e akshon awor, boso tabata tin e akshon ei na diferente parti di Kòrsou, un kaminda nan a para boso si, lastimamente. Kon bin e idea pa ban hasi hustamente e akshon ei? Sí, wak, manera mi a bisa ku no ta covid ni awaseru ta e loke ku a okashoná e estado den kua nos kamindanan ta. Nos kamindanan ta awe n'e yera Nan ta den estado di kua nan ta. Ta años kaba nan ta den estado ei. Anto nos ta bisa ku si algu básiko komo infrastruktura, nos kareteranan ku henter pueblo ta usa, no ta importá koló, no ta importá gremio, no ta importá género, henter pueblo ta hasi uso di e kamindanan ei, henter pueblo a bin ta keha over di estado den kua nos kamindanan ta. E ta un tópiko di diskushon nashonal awor aki. Na e momentonan aki, anto Reynoso a bisa, komo partido serio ku nos ta, pasobra ta esei ta nos intenshon, nos ke laga pueblo mustra kaba ku promé ku nos, si es ta esei ta e deseo di pueblo, drenta gobièrnu, ya kaba pueblo por wak kon nos ta aktivá, kon nos ta dobla manga di kamisa i kuminsá traha na su bienestar. Pasobra nos al fin al kabo ta bisa ku si pueblo skohe i opta pa e loke ku nos ta para p'e i lucha p'e, Al fin al cabo nos lo tin e camindanan, e careteranan, e infrastructuranan cu nos tur ta desea un dia di por tin, pero awor aki simplemente no por tin netamente pa e falta di e maneho ey cu mi a bin ta bisa bo. Laga mi laga mi comprende bon cla, e e accion aki no tabata e accion pa e caya, no pa yena e caminda, sino e ima e e E e e e maneho laga mi bisa asina pa ku e infrastruktura. Sí, e ta un akshon ku a kohe diferente faseta. Banda di e echo di yena e burakunan, pasobra kon ku bai bin e ta un alivio e ta. Laga nos bisa un alivio temporal, pasobra al fin al kabo tur e kareteranan aki bo tin ku bai traha nan di nobo. Pero tambe e ta un muestra, sigur na un momento dado gobièrnu ta bisa no tin asfalt por ehèmpel, Nos a demostrá ku e asfalt ei, pero e gobièrnu mester a atmití ku e no tin e fondonan nesesario pa kumpra e asfalt. Enton e motibu dikon e no tin e fondonan nesesario ta pasobra su maneho no a permití pa tin e fondonan nesesario. Anto te einan ta kaminda nos ke buta un dede kaminda e herida ta. Pasobra nos ta bisa si nos tur komo pueblo ta bin ta paga sèn di impuesto den forma di plachi di number tur aña, Sea ta 33, 34, 35 mion florin. Nan ta bai den un fundashon ku yama Wegenfonds. Anto e pregunta ta, unda e sèn ei ta bai? Kiko ta hasi ku e sèn ei? Si e sèn ei ta netamente pa nos kareteranan destiná, dikon e pueblo no ta mira nan bèk den e estado di su kareteranan? Ke men di, en bèrdat e ta un gesto ku ta tochi tambe e realidat pa loke ta trata e maneho aktual, pero e ta un indikashon tambe ku nos Netamente pasobra nos ta boga pa forma parti di Europa i parti di Hulanda, un di e áreanan, un di e shete áreanan òf ocho áreanan ku nos ta atendé na nos plan di maneho konforme ku e koho, loke tabata che ántes, ta infrastruktura. Pasobra e áreanan den nan totalidat ta enseñansa, infrastruktura, salubridat públiko, finansas públiko, reforma ekonómiko, aparato gubernamental, estado di derecho, Hustisia, ke men ta esei ta. ta e realidat. Anto ri nos a bin ta mustra ku e seriedat ku nos tin pa ku un di e ocho areanan ei. Pasobra pronto lo bo por wak tambe un akshon pa un di e sobrá ocho areanan pa loke ta trata esei. Hustamente einan mi kere yega. Kiko ta e kosnan, e puntonan ku boso ta mira ku ta di nesesidat, ta di atenshon, ku boso pensa esei nos ta pone atenshon riba dje i hasi algu kuné tambe? Sí. Públikamente awor aki mi no ke divulgá hopi over di nos strategia ku nos ta bai bini, pero manera nos a bisa tambe, enseñansa ta pa nos un prioridat hopi alto. P'esei tambe e ta promé área ku nos ta atendé tambe den nos plan di maneho. Nos plan di maneho, nos ta konsiente ku tur e ocho áreanan ei, di e ko i e che, Ta áreanan ku mester wòrdu restrukturá i reformá den e pais aki si nos ke tin un eksistensia mínimo humano na un sierto nivel. Kisas no ta bai logra nos awor aki pa por bai atendé ku tur ocho òf tur nuebe, pero nos ta bisa si e prioridatnan si konforme e lista ku nos a bin ta presentá bo ta wak e bèk den e plan di maneho. Enseñansa ta uno, ekonomia ta otro, e aspekto sosial tambe ta hopi importante, pero tambe bo finansas públiko, bo salubridat públiko tambe. E men di riba e áreanan ei bo por bai spera kisas pronto kualke akshon atrobe di Partido Komun ku lo ta un gesto na bienestar di interes general dje pueblo di Kòrsou. Dia diesnuebe di mart tin nos elekshon, pero promé ku esei Komun tin ku pasa den e pre-elekshon ku ta tuma lugá fin dje luna aki. Ki ta e perspektiva pa e pre-elekshon aki? Bon, nos ta spera ku en prinsipio e pueblo ta duna nos konfiansa For di e pre-elekshon ku e mínimo di 789, nos bisa firmanan ku nos tin mester. I una bes ku esei ta e kaso, nos ta spera tambe ora ei di por wak e konfiansa di e pueblo bèk tambe 19 di mart. Di mes nos ta urgi e pueblo pa hasi uso di su derecho pa kuminsá na sostené e loke ku Partido Komun ta para p'e. Pasobra e loke ku Partido Komun ta para p'e ta netamente na bienestar i prosperidat, no na e momento aki, pero un garantia pa futuro tambe, pa nos yunan i nos nietunan i futuro generashonnan. Tin diferente partido, mas ku binti awor aki nos ta kontando. Kon ta ku e relashon, por ta komunikashon ku otro partidonan? Sí. Pasobra e elekshon ainda bo so ta bai. No, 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 no. Elekshon ta mi so ta bai. Esei ta realidat, pero si nos ta bisa. Partido Komun ta un partido nobo. Nos ta un partido ku ta bin pa e era nobo. Nos ta un partido ku ke presentá e orden nobo. P'esei nos preferensia di mes ta pa traha ku partidonan nobo i sigur partidonan ku den nos bista ta kumpli ku dos kondishon. Uno, ku nan ta bai di akuerdo ku un referèndum, si nos haña e posibilidat ei pa duna e pueblo su bos, i tambe ku un kooperashon ku Hulanda. Pasobra na e momento si e pueblo skohe pa medio di referèndum ei ku e ke integrá òf afiliá ku Hulanda, bo mester ta dispuesto tambe ora na kooperá ku Hulanda pa por konkretisá esei. Konsiderando e kantidat atrobe di e agrupashonnan polítiko ku ke partisipá den e elekshon aki, bo no tin e pensamentu ku kisas nos ta hopi dividí? Sí, wak, e kantidat, awor aki bintiseis mi a komprondé den totalidat ke esunnan eksistente, shete partido eksistente, ke men diesnuebe partido nobo òf ku no tin asiento den parlamento awor aki, esei ta netamente un muestra den ki situashon e pais a kai awor aki. Pasobra ta pasó hopi hende realisá ku laga nos bisa awa yega riña na moda di papia ku awor aki bo ta haña asina tantu hende ke purba di kambia e situashon aktual anto di kada un ta bin ku nan propio inisiativa den forma di partidonan nobo. Esei ta e realidat awor aki di Kòrsou. Kedando ketu bai riba e kantidat di partido ei, manera bo menshoná, dies piko. Sí, diesnuebe nobo. Tin lastu ki bo a bisa ku no ta bai mas, tò? Pero oke, riba dies agrupashon polítiko nobo, no ta tin einan niun manera, niun forma ku bo ta join un partido, laga nos bisa, esnan ku ta nobo ei, pa hasi por ta e kontienda un tiki mas chikitu. Wak, en realidad, no, no pasa den, en realidad ta semper nos ta para abri uh, pa promé ku elekshon e kaba traha huntu. Pero nos a bisa tambe e liña ku nos ta mantené pa traha huntu, no mi ta kere seta liña tambe ku nos ta bai mantené. Si nos tin ku forma uh, koalishon den un futuro gobierno, ta e liña di referendum i di mes tambe e liña di kooperashon ku Hulanda. Di mes den esei E koho ta sumamente importante. Paso nos ta mira e ko i e ko tabata òf ta te ainda nos di dos punto di lansa despues ku al fin al kabo tòg gobièrnu bai di akuerdo kuné. Pasobra nos a bisa gobièrnu no ta bai skapa di bai di akuerdo kuné. El a bai di akuerdo kuné loke nos ta aplaudí mihó lat ku nunka. Pues e koho tambe e partidonan ku ke join ku nos òf ku ke traha ku nos tambe mester ta dispuesto na yuda ehekutá e koho ei. Anto mi ta kere ku e proseso di seftamentu ta bai tuma lugá pa pre-elekshon, anto al fin al kabo elekshon tambe nos ta bai mira ku kisas nos ta bin bèk tòg riba un kantidat di seis òf shete partido ku ta bai haña un kantidat di asiento den Parlamento di Kòrsou. Esei ta bai bira realidat. Papiando di e elekshon ei ora ei, ki bo ta pensa di polítika tradishonal? No. Nos a bin netamente pa kibra ku polítika tradishonal. Nos a bin netamente pa kibra ku polítika populista. Nos a bin netamente pa kibra ku esei, pasobra pa nos e ta un polítika kaduká kaba. Pa 66 aña e no duna e resultado ku e pueblo tabata deseá. Anto nos ta bisa, nos no por keda hasi mesun kos nos ta spera otro resultado. Pa nos spera otro resultado nos tin kuminsá hasi kosnan kompletamente otro. Anto ta esei netamente loke Partido Komun ta bin ta boga p'e. P'esei tambe Partido Komun ta un dje partidonan mas polémiko ku tin na Kòrsou, un dje partidonan mas kritiká na Kòrsou, pero na mes momento tambe un dje partidonan ku hopi hende den silensio ta sigui. Ta esei ta e realidat, pasobra hopi hende sa ku al fin i al kabo e pais aki si bo ke skap'é Bo por bai nun otro tipo di aventura ku no ta un opshon real duradero i sigur. E ta sona un tiki kontradiktorio ora ki pasobra bo ta bisa hopi hende ta kritiká e pensamentu òf komun. Pero tòg bo ta bisa ku un dado momento hopi hende ta mustra interes den e partido polítiko. Kon bo ta splika esei? Pasobra esunnan ku ta kritiká ta nèt e grupo minoritario ei ku bo ta mira hopi, laga nos bisa den media sosial. Pero e mayoria silencioso mes ta esun cu ta wak pero ta keda ketu pero bo ta tende su bos y mira su bos den urna. Anto ta esey ta e realidad di Corsou. Anto ta esey ta loke cu nos ta bay p'e. Anto e realidad ta dor cu nos ta tochi tambe temanan hopi sensitivo den comunidad esey tambe netamente ta un di e motibonan cu como partido y sigur como partido nobo ku a bini ku un idea kisas pa hopi revolushonario, ya, pero tòg tur hende sa ku Kòrsou di estado den kua e ta awor aki eigenlijk no a sobra masha si realmente nos ke kuminsá traha pa restourá, pa restrukturá i pa reformá e pais aki pa un mihó futuro i bienestar pa nos tur. Ban pa elekshon awor. Lógicamente tin e temporada aki pa hasi campaña. Sí. Kon boso ta bai hasi boso campaña? Ki ta idea tras di campaña? Nos a bin ta hiba un campaña inteligente. Esei ta nomber di nos campaña. E campaña inteligente ta enserá ku sigur pa e último shete lunanan nos a bin ta hiba un campaña di informashon, di konsientisashon, di formashon i por parti tambe di edukashon pa loke ku ta trata e pueblo. Anto esei ta ku nos a keda hopi riba e issue ku nos a bin ta propagá, ku ta e derecho ku nos yunan di Kòrsou tin pa opta i skohe pa integrá den e kaso aki ku por ehèmpel Hulanda. Meskos tin mesun derecho ei di outodeterminashon bo por usa pa bira independiente si bo ke òf bo por us'é pa keda outónomo den Reino. Enton nos ta bisa nos ke konsientisá e pueblo i inform'é ke por hasi uso di e derecho ei tambe pa integrá por ehèmpel ku Europa pa medio di Hulanda si esta esei Ta su deseo loke ku ta biba den su kurason. E deseo, lógikamente, pa integrá ku Hulanda ei ta boso deseo, pero kiko bo ta pensa ku polítika hulandes tin riba e pensamentu ei? Oké, bon pregunta. Nos tin kontakto ku diferente partido polítiko na Hulanda, anto ku grato tabata e momento ku nos a tuma nota ku esta, por ehèmpel, Señor Raymond Knops, staatssecretaris pa Relacionnan di Reino, den un entrevista cu un medio di comunicacion na Hulandes, Kaminda nasi e pregunta over di komun i mi nòmber tambe a bin dilanti di e entrevista ei i loke komun ta para p'e. Anto su kontesta tabata ta ku semper bai nos mester respetá e bos di e pueblo es ku esei ta su deseo pa medio di referèndum di integrá ku Hulanda. Pasobra dikon? Hulanda ta konsiente i sa tambe ku e derecho di outodeterminashon ta un derecho ku ta surpasá e konstitushon hulandes. Pues e ta esta ankrá den nan konstitushon di artíkulo 94 kaminda polítika hulandes, politiek Den Haag, sea nan ke òf no ke mester respetá derecho di outodeterminashon di nan eks kolonianan. Anto p'esei no lo bai keda nan nada otro tambe ku yuda konkretisá e derecho ei, meskos ku e pueblo tambe di Boneiru, Saba òf Sint Eustatius a hasi uso di e derecho ei. Nos por diskutí e kontenido den kua esei a tuma lugá, pero al fin i al kabo ta manera Hulanda no por a skapa tambe pa inkluí Boneiru entre otro den su konstitushon, esei tambe lo bai tuma lugá ku Kòrsou si este esei ta deseo dje pueblo di Kòrsou. Si esta esei ta deseo di pueblo di Kòrsou. Exactamente. Awor, un par di aña pasá ku nos a haña e status ku nos tin, status outónomo, un mayoria tabata ke esei. Bo ta konvensí ku entretantu, ora ku tur e añanan ke a pasa, ku esei tabata un fayo, un fout di e tempu ei? Wak, nos ta papia di evolushon, ya. Situashon ta kambia, hende ta kambia, sirkunstansianan ta kambia, realidat ta kambia. Anto mi ta kere nos mester ta fleksibel sufisiente pa kambia huntu ku e realidat. Kisas e tempu ya den nos emoshon, den e deseo pa loke ta trata e trayekto di emansipashon pa un dia bira independiente despues di 66 aña, ounke nos no a logra esei ainda, ku nos ta bisa nos ta opta pa un outonomia ku ta un tussenstashon rumbo pa kisas independensia un dia. Na e momento ei e tabata zona bon den orea di e pueblo, pasobra e pueblo eigenlijk a vota pa e opshon ei pa liberá su mes for di Antias, pa liberá su mes for di otro islanan na promé instante. Anto pa bisa, awor mi ta doño den propio kas, mi mes ta bai rigi i manehá mi finansas. Pero e realidat ta ku nos no a para ketu kua ta tur e responsabilidatnan ku ta bini ku mas outonomia òf mas independensia. Bo ta bisando kinan, señor Van Eyck, ku nos mes no por? No, mi ta bisa nos por. Yu di Kòrsou por tur kos, yu di Kòrsou por esta traha hende. Pero e realidat ta ku nos no a sa kisas di skohe e mihó mandatarionan den e sistema aki, ounke no ta esun mas optimal, pero nos no a sa di skohe e mandatarionan adekuá pa manehá i goberná e pais aki pa nos den e sistema aktual. Anto p'esei tambe komun ta bisa, banda di e echo ku nos ta bin pa kambia e struktura estatal, nos a bin tambe pa kambia e kontenido di manehadónan i di kontroladónan. Ke men di ku otro palabra nos a bin pa kambia tambe e kontenido di gobernashon. P'esei mes netamente nos ta un partido yòn, P'esei nos ta un partido virgen pa loke ku ta trata historia polítiko. Anto p'esei mes tambe nos ta un partido ku ta strès asina tantu riba e vakmanschap, riba e vakministers, e vakparlamentariërs, pero aun mas e aspekto di personalidat. Pasobra esei ta determinante. Bo nivel moral, un cierto grado di integridad. Esey ta sumamente importante pa nos como hende, como lider, como manejador, como controlador. Señor Van Heijten, finalmente, yegando e parti final di nos programa aki, tòg mi ta fia bo e camera pa bo dirigi na e televidente y particularmente den un par di seconde, pa mi no bisa minuut, Bo konvensé e televidente pakiko e tin ku promé sostené e lista i despues vota pa Partido Komun. Ok, televidente, pueblo di Kòrsou, awor aki ta e momento den historia ku nos mester bai enfrentá nos mes i skohe realmente pa un kambio ku ta garantisá nos mihó eksistensia, mihó porvenir pa nos mes, pa nos futuro generashonnan. Nos ta bai pa un derecho i privilegio ku nos tin pa ekselensia. Kaminda nos ta bai kibra e ora ei ku mediokresidad. Esei ta un motibu bálido pa sostené e lista di Partido Komun i despues tambe elekshon diesnuebe di mart depositá bo konfiansa masalmente pa loke Partido Komun ta para p'e. Danki pa bo atenshon. Tòg promé ku mi ke sera, di repente mi ta pensa un otro kos atrobe. Sí. Ora ku nos ta pensa e elekshon aki, e forma ku nos ta hasi e elekshon, Sí. ki bo ta ki ta boso pensamentu di e forma ku nos ta hasi elekshon? Na Kòrsou? Sí. Bo ke meen di e forma populista? Sí. Of, sí, wak. P'esei mi ta bisa, si bo kompará e polítika, nivel di polítika di Kòrsou, e nivel di polítika di, por ehèmpel, paisnan mas desaroyá, bo ta nota ku nos nivel polítiko ainda no ta elevá. Anto nos ta bai netamente tambe pa elevá e nivel polítiko di Kòrsou. Nos ta bai ku mira unu riba kontenido, riba maneho i riba kòntròl. Pero si nos mester hasi polítika tambe, kisas esei tambe ta parti di e arena polítiko, nos ta bisa, nos ta hasi esei ku kontenido, ku strategia, ku vishon. Nos ta bai na un nivel muchu mas altu ku simplemente e nivel di hasi polítika bashí, populista, tradishonal ku práktikamente a kaduká e historia di Kòrsou. Kaduká. E statuut, lógikamente, ta loke ku ta hala atenshon. Boso ta haña ta kos ku tin ku kambia? Wak, si e pueblo di Kòrsou durante e referèndum skohe Pa integrá ku Hulanda, enton e statuut no ta Esei ta válido. kambio di dje kaba. Sí, sí, statuut no ta válido mas pa Kòrsou, pasobra Kòrsou no ta un partner den Reino Hulandes. Kòrsou den e momento ei a bira Hulanda. Anto e statuut no ta vigente mas pa Kòrsou. E staatsregeling ku nos konosé awor aki no ta vigente mas pa Kòrsou. Ta e konstitushon di Hulanda lo ta vigente pa Kòrsou. Anto ta esei ta e realidat. Mi por conclui yori cu cu en principio yori boso no ta di acuerdo mes cu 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 e areglo aki. Cua di nan? E statuut. Bon, wak, statuut ta Por cierto ta un di un di e palabranan cu ta wordo menciona masha hopi mes pa loke ta den e e e discusionnan cu ta tin entre Corsou y Hulanda pa yega na e che y e coho. Si, nos tin cu semper keda acordo y no lubida. Ku statuut na promé instante wòrdu traha pa Indonesia, no pa Kòrsou. Anto e idea ku Hulanda bin ku statuut ta netamente ta pa purba di tene Indonesia kontentu ku sierto outonomia, pero tòg kedando den Reino Hulandes. Al fin al kabo Hulanda pèrdè Indonesia, meskos ku el a pèrdè Sürnam. Pero e statuut na promé instante no tabata traha pa e islanan aki. Pero mirando praktikamente nos eks koleganan ku tambe tabata kolonia, Indonesia i Sürnam, Ku a bai pa independensia nos tambe kisas a bai kuminsá konvensé nos mes den e trayekto di emansipashon ei ku nos tambe por bai e kaminda ei pèrdiendo kisas e realidat struktural di un isla manera Kòrsou. Anto ta esei semper nos mester keda kòrda. Si un ramo no ta kumbiní bo mas òf no ta resultá mas bo no por keda mará n'e djis pa bisa ku mi ta den un ramo. Mi mester cambi'é pasobra al fin y al cabo loke mi tin cu garantisa ta e bienestar di e ser humano. Anto, si e ramo ey no por garantisa esey, mi tin cu cambi'é pa un otro. Si bo compara Boneiru cu Corsou awor aki? Si. Nos ta bisa, Boneiru haci un bon escoho pa integra cu Hulanda, pero kisas na e momento ey e no tabatin e conocemento pa haci uso di e derecho pa integra den Europa. Anto p'esei nos ta bisa, nos ta bai un stap mas leu. Banda di integrá den Hulanda, nos ta bai pa integrá tambe den Europa. Anto rei nos tin sigur ku Europa e ora ei ta bai garantisá ku Hulanda mester kumpli ku e kondishonnan i fasilidatnan i provishonnan ku nos tin derecho riba dje igual ku tur hulandes europeo. Señor Van Eyck, awor si nos ta, mi wak mi ora, nos ta cerca di final toch. Si, si nos pone laga nos bisa loke cu a pasa awor aki na Hulanda, ta un cos cu por ta hopi hende lo tabata ke cu e gobierno Hulandes a cay, pasobra nan a haci cos cu ta robes. Kico awor aki Dilanti nos eleccion ta bo e reaccion riba e parti e No, particularidad aki? ami ta bisa tremendo, pasobra esei ta un muestra di madurez politico pa nos politiconan con tin cu carga responsabilidad. Okay. Ya, pasobra Nos tin cu tuma como ehempel. Si, sigur. Pasobra nan no ta wak nan interes personal, m'a perde mi salario of m'a perde mi pension of m'a perde mi auto. No. Hecho ta cu bo tin cu saca conclusion n'e momento cu bo a realisa cu bo a faya. Pasobra al fin y al cabo ta e pueblo ayfor ta bo doño di trabou. Anto esey ta loke nos politiconan tambe mester cuminsa siña. Nos mester cuminsa carga responsabilidad di e pais aki. Esey tin cu pasa awor aki? Bo ta kere? Aki na Kòrsou? Esey ta pa e arena politica dicidi esey di mes conforme e cuadro democratico aki na Kòrsou. Laga nos bon aki ta bay pasa, mi no ke cana dilanti di acontecimientonan politico na Kòrsou awor aki. Pasobra tin hopi cos ta pasa aki nan tambe. Si, si, si. Tur dia mi ta keda astonished, flabbergasted pa loke ta trata arena politico na Kòrsou. Manera nan ta bisa, never a dull moment on Curaçao. E lastu dianan aki den politica, el a pone bo pensa of Ku por ta mi warda un tiki òf hustamente awor ta e ora pa bo ta den politika? No, ta ora e heru ta kayente bo tin ku strika. Awor aki ta e momento ideal pa nos stay. Mi ta kere destino, universo mes a zòrg pa esei. Bo ta bai usa esei laga nos bisa fayonan di e gobièrnu, fayonan di e politiko ei pa determiná serka bo kiko ta loke ku tin ku pasa? Wak. No sa kaba kiko semper bai robes den e pais aki. No sa tambe kiko ta e solushonnan. Pero echo ta ku nunka nos no a tuma kurashi pa ehekutá e solushonnan òf pa implementá nan. Anto mi ta kere awor aki a yega e momento pa nos hasi netamente esei, pa kuminsá implementá e kambionan ounke kon impopular kisas nan por zona òf aparesé na promé bista. Dikon nos a bin kai den un ko? Pasobra un aña promé nos mes no a implementá e groeiakkoord, e groeistrategie ku nos mes a firma saka djente brinda p'e. Dor ku nos a keda sin ehekutá esei, awor aki anto sigur en kombinashon ku e covid, nos haña nos den un situashon ku e groeiakkoord ku e groeistrategie a bolbe bin bèk den otro un bachi ku un otro nòmber i kisas ku mas reforma i restrukturashon ku tin ku bai tuma lugá Mirando e realidad den cua e situacion sea socio-economico of financiero dje pais ta. Con un lo por tuma decision sin cu mester tin repercusion cerca di un hende o sea cu sin tin cu duna cuenta y razon tambe? Na pueblo? No, na pueblo sigur tin cu duna cuenta y razon. Absolutamente. Na pueblo? Sigur bo mester duna cuenta y razon na pueblo. P'esey nos no ta biba den un pais dictatorial den e caso aki. Nos ta biba den un estado democratico. I e reforma i restrukturashon, reforma i restrukturashon ku nos propio gobernantenan e pais a bai di akuerdo kuné, netamente a kambio di e ayuda finansiero ku nos mes a aserká Hulanda p'e. E realidat ta ku nos ke haña ayuda, pero nos no ke hasi bèk di nos banda. Anto a yega e momento ku pa nos propio bon nos tin ku bai kuminsá reformá i restrukturá e pais aki, esta kaminda e ta bai hasi doló. Pasobra al fin al kabo bo tin ku wak término largu. Término largu e ta bai pay off. Anto ta esei ta loke ku nos ta bai p'e. Ok, señor Van Eyck, laga mi gradisí bo awe pa Di nada. tabata huntu ku nos, Di nada. otro di nos invitadonan. Di I nada. laga nos sera konosí Aha. kiko ta komun. Absolutamente. Danki. Danki. Televidente, dje forma aki nos chega final di otro edicion di Na Caminda pa Eleccion. Awe bo mester caba scucha nos invitado di awe ta e lider di e agrupacion politico comun cu ta para den e caso aki pa un municipio di Hulanda. Si, Corsou, un municipio hulandes nobo. Klopt. Pa mi tabata un placer, ami ta Ulrich Leonora gradiciendo bo y logicamente invitabo pa otro siman atrobe, otro edicion interesante Na Caminda pa Eleccion, caminda aki nos ta yuda bo tuma bo decision aki rato pa ken bo ta bay vota. Un feliz anochi, tur cos bon.